Tiprasa kaming amchairago kwbangma bisini simingno nungjaknai tini jwngjal eba swng pherangni jwngjal eba tai nok khuk chana nungnani jwngjal phiaba tabo bo yakakya tiprasaroni nungjaknai tini jwngjal haini bagwino koktwmao saimankha Tulasikor adi block bai khopjak Sikaribari adhesive village Hodrai kamingni takhuk Selen Debromani nukhungo tei nungjaknai tei kwrwini bagwi tini nukjakha dadak sidak mangpili BJP IPF ti hapang phaimani yagulo waire bai sawi naikha IPF ti party no phiaba tabuk bo nungjaknai tei riya tabuk bo nungjaknai tei kwrwi tabuk bo kwa kaham khai rijagya tabuk bo kolkongsa bo kaijiya aro machine kaisa bo kaijiya haini bagwino tini Sikaribari adhesive village amchai Hodrai kamingni takhuk Selen Debromani o jwngjal nungjaknai teini jwngjal hapangno sawi bo hapang riya tai saponi sasenai tiprasaroni o jwngjal phunugui naibo phunugmung kebo nugya sabono phunuk sinai o jwngjal sabono sasenai o jwngjal tabuk nungnai sinai lukurongni khao tabuk wansuktai borno kok sasenai tabuk hapang kok rimani sabka sas sabka bikas sinai phiaba tabuk bo lukurongni jwngjal yakagya phiaba hapang khanani puru hungke kaming kaisa phano koroya kaming kaisa phano kajagi jaga kwrwi joto kaming thangai no hapang khanani chongmari gana o hungke boat ni bagwi kaming thangai no rong teirinai lama rwnai hinai kogri langbaimani hapang khanani puru thangkrung thangnai ro phiaba tabuk bo kok supungya tamon bagwi kok siming riwi klang tabuk bo lukurongni o jwngjal no supungui riya abo tabuk lukurong no kok satai lukurongni khao kok satai nongnai sinai lukurok joto kok satai tabuk Tulasikor adi block area ni siming chini kok tv ni koktoma thumiro honai Anand Debromani report chini kok tv Poilana sagara de nini tamo jwngjal wngwi tongkha Kara nungkha ani sai kutaya tuini problem. okay tei tamoni jwngjal tong Te to ene nungma ga to te group kutaya. Sudu tui abong kha onek बहुत समय balong kha. Ene ringkua ni ngai te IPF te amala bori kha ngabo bori ringkua no hina isa ngai je kunu ba ungo gram sabang muru rogo bang sabo kato kuti rog an aro tuidok ni ang prai ni satung ngai nubu nukha kumunja kha sablai rok thango kolok thango ngai ni nara kha phaya hingke tabuk phajoni kebo phana nini mo kwani nungje asuk kwbangma salramboi je sawi kwchari tongmani kebo phanai phainai kwrwi korei hingke kai no tabuk je tabuk BJP hapango je tongnai ADC hapango je tongnai borok no khai nung tam kok kasana musung tam chubajana musung sadi borong no khai ba iko borong no bo ang satung ina ang chinara thanai bosa ngo chi to masobo tuiran mani tui peda krisa manunglia masalia ngai kezari phadi hina ma ke pathok dima bo rohiya karan ngai itam no sasina bangbo ngai sainai suka ngai te iko nilakha hina tong mata khata sanbo mai ata san malia hingke tabuk su bosondo kebo phainai phia kuta ana piya hingke kai nini sinimung kai an sinimu khai no iko ta ngo ni sare Selen Debroma kami khai Odrai bari Sikaribari kami Sikaribari